Ma tunnen Kalle Pilti juba mitu aastat. Meie esimene kohtumine oli väga teine kohtumine. Eesti Rahva Muuseumi vanas majas, seal Veski tänaval, oli ta alla kukkunud väga äkki ja meid kõik ehmatades vahelaed. Ja kukkunud nii õnnetult, et lõhkunud ära kogu arhiiviruumi. Muidugi me suutsime arhivaalid päästa ja terve maja oli abiks, aga me ei saanud aru. No kuidas on võimalik, et äkki langevad sul laed sisse? Mis siis juhtunud on? Ja Kalle tuli kohe kohale ja see on võibolla selline esimene moment, et ma tean, et tegelikult oli tal üks teine objekt ja tal oli töö käsi, aga kuuldes seda, et ädas on Eesti Rahva Muuseum, tuli ta kohe kohale, kohe leidis selle võimaluse ja aja, et teha meil analüüsid, vaadata, mis siis juhtunud on. Ja juba see esimene hinnang, mille ta andis spetsialistina, asjatundjana, andis ja juhatas meid õigele teele. Vähe sellest, ta tegi väga korralikud analüüsid, mis selgitasid meile palju keerulisi asju, miks need vahelaed seal sisse langesid. Ja aitas selles keerulises olukorras mitte ainult selgust saada, millised seened kasvasid Veski tänava vahelagedes ja üldse meie pööningul, vaid ka miks need kasvasid, mida me peaksime edasi tegema ja ka kõik selle suure õnnetuse likvideerida. Kalle tunneb oma tööd ja Kalle oskab oma tööd. Ja see on inimese puhul üks selline väärtus, mida ei saa tegelikult öelda sõnades, et hakka tööle, et siis inimene hakkab tööle. Inimene peab tunnetama, et see töö, mida ta teeb, on vajalik, et ta ise tahab seda teha ja mis võibolla ka kõige olulisem oskab teha. Ma olen Kallega edaspidigi kokku puutunud erialaliselt Jaan Tõnissoni maja olukorra selgitamisel oli ta ka meil seltsi liikmena abiks ja mitte kordagi sellistel puhkudel ei olnud küsimus selles, et mis on see raha või mis on see tasu, vaid need olid sellised objektid, mille puhul sa tunnetad ära, et inimene peab neid oluliseks ja võt selle olulise asja korda tegemise. Muutub raha kolmanda, neljanda järgu tähtsuse. Kalle on minu meelest seda tüüpi inimene, kes tõesti on näinud elu, kes armastab oma perekonda, selles ma olen ka veendunud puhtalt, arutades temaga haridusest ja kuulates seda, kuivõrd ta väärtustab ja oskab näha ja tahab paremaks muuta seda kogu meie haridussüsteemi, alates lasteaiast ja lõpetades siis kõige kõrgemate kraadiga. Et ta ei võta sealt välja ühte tükki ja ütle, et võt, näed, nüüd peame hakkama ainult sellega tegelema. Haridus on protsess, nii nagu elu on elamiseks. Ja võt sellised lihtsad tõed saavad olla inimesel, kes tõesti, kellel on oma elukutse, kellel on oma eriala, kellel on nagu selline tööalane käik väga kenasti paigas. Ja teised kord inimene, kes inimesena väärtustab selliseid lihtsaid igapäevased asju, millest tegelikult moodustub selle elu alus. Oma pere, armastus, sõprus, usaldus, koostöö. Ja võibolla on Kallel veel üks selline omadus, mille puhul mõned vahel kirtsutavad nina, olen ma kuulnud, sest no, meil kõigil on omadusi, et kirtsutatakse nina, et tal on oma idee ja siis selle oma ideega ta läheb lõpuni, vaid ta ei taha nagu sellest loobuda. Noh, tegelikult on see ju ilus, kui inimesel on idee, kui inimesel on aade ja selle eest tulebki võidelda. Ja ma olen samas veendunud, et kui selle vaidluse või idee nimel mineku juures vastaspool esitaks ka argumenteeritud vastuväiteid, siis on Kallel see kompromissi koht kindlasti olemas. Mul on hea meel, et selline inimene töökas, oma kodu armastav, kindlalt oma põhimõtetest lähtuv, kindlalt teade, mida ta tahab, kandideerib Tartu volikokku ja ma arvan,
et selliseid inimesi, kellel on kogemus, kes on elu näinud, kellel on kindlasti ka vigasid, selliseid inimesi Tartu vajab kui tegusaid, rõõmsaid ja julgeid.